pala'-pala', na cinna na bulaenga tulolo iya, tulolo dende saudara Cina iya. Alleka mana bulaeng bentemu, di mana inta cucurannu talena ika beleka iratai napaku. Alleka makala'ba takuseng katea kucini kana kamangku nikio maleo tacinna umpassere. Ada tonji harga diriku, Deng Tola. Gassingka nukana. Alle punna nussio nateanni nurenreng teaji suroi tutu ri pangngembayang kitina. Alleka punna sara'mi joloa dinging tonga pammatong karamusu tonga nakatummi pilisiku. Apaji? Alle punna kucini naung andikku, alle batena metto pamai panra nyawaku, nakke punna iya kujagai. Alle nai tommo talalu sapunna ripa bosi bongi katoami iya manna batena pana cucu. Ah, kode-kodena bela. Maju. Toa maki antu mae tena pacucunta. Iya. Alle lakupaungi sallang ammakku, kupaingaki bapakku. Alle natena kamma kau paccenu mae ri nanu. Alle ka punna baraki sikali napatimoro' pintalung kasala sike'de' kuemba loko ammami. Alle baji' radiota ningalle kamu ri Papua. Ningalle. Ri Papua. Irae ri Papua? Iya. Ih, ngapa na? Apa tau mae karebata ningalle? Iya, baji'-baji'. Alle garring apa minjo andikku kali nanidampulu abanna kagarring sadala pogoro ri kacamata. Alle kagarring tonji minjo andikku panra ilalang kambunna eroki belinga bunting taninga iya. Eh, cece. Makan rinne. Iya. Sa. Nakke panaccini, nate'ne pa'maina. Oh, ya. Wah. Alle kada patunrummi tapi nagalle napakempese ulunna katappangkana kucini ammalle bangasemi nipabunting. Alle kabuntingattemi nyamange lipaka bella-bella inakke mami kusaringi minroi bangke-bangke. Iya, iya, iya. Bangke-bangke apa deh? Iya, lima turu. Bangke-bangke ammutung. Iya. Alle kana gantimi kalenna andikku macaradeki bangke-bangke, natubbi-tubbi kucini'mi ka tena singkulunna. Anne kanre Jawa bede pica-pica tena kulla tana pica tena matammo kusare kalukku tana pannussu-nussuki. Apa nupare nussu-nussu? Sah. Saya pica-pica aja. Alle kade kau bangke-bangke andika kucoba ka kugigi. Gigi mae, na gigi. Kasihan anakku kanyame nakke nakupati sisada. Na gigi maki. Kenapa pi mempuna majeng andikku mana kukana ri ammakku panra mantang andikku mappunna nakke na boko. Panrakko, panrakko. Jadi seng kupau panra'nu ji nia. Alle kadinging nyapa minjo ammakku mena rammu-rammu suka madingingi beda garring eroki sicini. Alle ka punna le'bako sicini adi tutulu bukunnu memang kagarring matako punna iya nubokoi. Garrinnu ji nia, kupau mae sikamma. Battuko bombo-bombo na tena nabambang alloa. Seh. Alle kade nia'mo kapang daengku ndi natattanna berasakku sallo maka tinro majeng ri bettennu. Alle punna bella ndi nia' Johnson. Adi oja nakke punna je'ne' nakke nia' Johnson apa pi poe nuparekanga alasang. Ngapai? Ka punna tena takammana, Johnson mako kau. Johnson mako kau, iya. Boleh ma nakke raki-raki. Ya, asal nutonda. Alle katutuko mallepa-lepa ndi mabisse anrate batatanga ko sannang na nasakkuko kadonteng. Alle kisanya kungainu ndi kupamata jalung inu nia' kassengka manna tena apa-apa. Ada ma, sengka ya. Sengka mae. Alle kammempo ri tuka'nu memang ri wajaikannu numappatodo poi jarunnu ngarru' mamo. Nitodoki limanna, Deng Tola. Teai ka tena pangngarrukang, GR. Iya, deh. Alleka apaka nupangngarrukanga dinna natodomo jarunnu barangi nakke bede nutodo nupariati, ka punna le'baka nupariati di mana tinro kutabajang anre alaki napatutua iyamma. Napaloppo tera'na. nampa narompanne. Anne lakusongi kanreku, ni lakubibiki jukuku, kubali mami bedengi kauku nawa-nawa. Anne kapunna kuruntukku itu nganne kuruntukku nawa-nawa, kupelaki poeng lipakku kumokki-mokki. Gallang-gallang. Ya, nakke nalakunne. Ha! Arragada! Di mana bulan, di mana bintang, di situ kita berjumpa mata. Hei! Deng Ancu, siagang Haji Baine. Ka'deji kuasseng memang, kana cinnana memang tonjo angngalle tonjo pammaing ri Mabellaya. Jangki. Oh, nang enak tonga anne kopi-kopi kammaya Deng Laja, eh. Deng Tata Se're. Apa kita mae kabaratta Deng Laja? Nakkukku deh. Iya deh. Biarlah rugi 10 ringgit, asal kudapat cinta pertama. Hei! Sarbaya! Ka'deji labayuangku nakupauangi nangngarru', inakke bedeng katuduringa bayuangku. Adami pacarku, Ces. Sebelum tidak terjadi, peringatkan saja. Tapi gassala samarapanna anne, buranne jujur kah? Ini kaca pingkaka dua talinya, putuslah satu, kurang suara. Nia' kaca pingkutanang, nia' tali tassungenge, inai ana'na calege-lege kamma. Calege-lege mantongko kau, Deng. Nuissengi kalennu kana niperhatikangko. Apa basse nandunna? Siapa anak duduk sekali, cantik sekali, lirik matanya. Nah, lirik maki. Kuni jalling, kuni toa. Ikakka tojengi tau ana'na, kata tanapa kaleanna, alaki dapa ri apa balukammi sapi. Iya, iya, iya. Enak tonga anne kacaping, Opading. Opading, terima kasih. Selalu monitor Ade Gamasi, Deng Kanang, siagang Deng Sore, ri Tunumbu. Kamasi sikamaseang. Janganlah suka adek makan kadondong, kadondong muda banyak gatalnya. Banyak gatalna kadondonga. Na leherko. Apa memang kakukana ko tea konronjo-ronjoi kataring kenro pammaja tena tolinna. Siapa anak duduk di kursiku sintar mata bukan pacarku. Na sintar mae. Rekatte mempa ri kadera, ri kacengkeraunganna tolong ta'rusa' nakke le'ba' narupang. Alhamdulillah, alhamdulillah, letto la dalle ngaseng antu mange. Kamana tu tolong pumpunna mo bangngiki. Anu sanging dalle antu mange letto la. Iya, iya, Bang. Ngapa arepi? Sala le'ba' tattapasa. Maminung kopi ada terlalu hitam, dikasih je'ne' terlalu putih. Lambas deh. Laku inummi kopingku, laku bibi kanre jawang, ngapai kusare nama enak-enak kamma. Enak iya punna sarassammu. Atau anjo le'baka nakiring Opading bolu. Nampa kulo'lorang naung siagang teh. Oh, karaeng. Oh, pergi pada tuh. Apa make susu? Lettola ka kamma tongi soda, nange make susu. Soda gembira. Siapa anak melarikan diri, anaknya orang dipukul mamanya. Ngapa, ngapa itu? Yang A'lampa lalo mako mange de mambokoi tu toanu, upa' jako antu punna salama' jako ndi. Upa' jako antu, ah. Janganlah suka adek makan kadondong, kadondong muda adek banyak gatalnya. Kadondonga ri tukakku asala' nia' tarro pettena panginna marunang kale-kale. Siapa ji? Katanya. Kalaulah mandi adek, saya makin mandi satulah timba kita berdua. Kakak tola-tola lena. Iya, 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 iya. Ikatte je'ne' lalang timba, nakke handu' pantaranna kau, akimba nakke le'banu asai. Cocok mi itu kata, tena maki mangang anjero. Assamu mamaki. Inilah tangang adek, tangang cilaka mengiri sura' belung di bala. La'busuki tintana deh. La'busuki dawa. Nikadde kau jari je'ne', na inakke jari kajandi, punna takkeba nakke le'banu basai. Kebala. Kalaulah duduk, saya maki duduk satulah kursi kita berdua. Maunya deh. Mana juga daerah plastik. Ammajuki bang, ammajuki bangkit. Ya, meloki. Sallekaki irimi patanna balla' kacinna ma, appalakka anre ce, appalakka kajanji sinappi nakumanta tette apa. Iya, iya, iya. Alleka nampa lapa ri sumpaeng gallena bisiki ma, manna kateako sallo de tolo nakke dinging ri boko. Iya, laleka punna dinging bela. Kasi anu kale kalipa nu kalimo angngalleko poeng paluang kagori nu palangga baji'-baji'. Ya, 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 ya. Alle kalalla ampanne kacapinte ko lampai mange-mange samarakinna natabaya pakkutanang. Iya toja itu pakkutanang. Ala kutanangi injo kau temannu, manna kana kere minne mae de tolanu nakke ammejori mange-mange. Mana kakak tola? Iya, dah. Alle kate ala, kutanangi tea kunjo kusisingi, ka punna de tola ada juga ki digamasi. Ada ji digamasi. Leka aduhaiya diku sayang, aku cinta kepadamu, apa kau minta, apa engkau yang kekal. Kukana ja, kukana ja. Tah? Leka kutara mantangko nang nyawaku, ndi nupatamaki ri koccika, ka punna nakko mantangko ri dentala, ndi allemi kocci-koccikannu. Nampa. Iya, tidak. Alleka punna le'baka nucini' tantumi runtung pangngamaseannu, ngarruko pong ilalang ri tubunu. Hah, loko batu lalang ini ri lalang, manna napa? Kasampanna kalli kalenna, kurumbaki kalli'na. Kurumbai. Alleka tangngissengi lappa umma'na kalippumi, na kamintu tolo namatoa anre pa'gosi. Tena le'ba'mo. Kare. Kalelea minjo mere se're loro. Allaka kalelea mantami injo ro kucini' kalengka buarrangi kalari pa'gosikanna nakke naparepa jani pau. Tappai. Tappai kalelea. Suroko. Tau tena salana menugosi. Bukan apa. Allaka tuju te, ya tuju, tuju mappalinga-linga, katuju matodong angkana kabone lalomi nakepo. Bone mi naung. Bone mi naung. Hah. Alleka reppe kacami cini'ku maancuru' tena. napangaingku taballe minjo nataena rappunganna. Alleka tumalapa calla-calla galle ambakai biasa natana urangi nakke le'baka lalo-laloa. Ih, lele. Alleka punna kuruntukku, itu ngendi kuruntukku nawa-nawa kaliwanga tolonnuku wasseng memang. Massarring kamma kana takkajannai. Alleka nabuntingko pa'indi nutakiringi sura'. Alle inakke bene nukelai la sengsara. Alleka punna teamo taua galle tea tompaki nabaji' kagarringi nirasa punna tea nakimone. Alleka sipa' apami sipa' punna nalilima taua kasanna kodiku kapang kateaimi amma'na. Ah, amma' patea-tea tong. Iamintu naruami ana'nu lolo bangko. Nakana poindenna jenggerokku nakke lolo bangko galle tamattedong, tamattanassara cinina makku lakuburang ri maraeng. Iya tau, iya tau, ah. Anak berbakti nih. Iya. Nakacini-cinina ammakku galle kupanaiki ri bala punna cinina purinaku nakke kapakamma minjo mange. Pakamma minjo mange deh. Allaka passuroi manna cingatangngaki manna latea paua mami punna mange ngalle je'ne'. Oh, anjori pangalle je'ne'na nisodo. Alleka subu-subu duduiji kurainga na malla'nu cengke-cengkei ikau poyangi mange-mange. Allolo. Alleka apa kana pattoakkang andikku galle napassilla mata kamma punna inakke nakke bella iji pilampangku. Masih jauh lah. Iya. Alle punna nia' tau beru simba merindinga macaka punna nakekke nakke cinna iji pa'mai'na. Iya, iya, iya. Kamanna kamacca nakekke jadi. Arangatta. Alleka lampanraki kucini' jandaya na binting roko-rokonna napanjujokang appoeng balla' kosong kutamori. Bosi-bosi, kau nunjojo balla' kosong. Nangngurako. Tinroka. Alleka lampanraki jandaya sanggelang tanggeng ciu napammotere' nasanging loro ri dongko'. Jarrako, jantu balla' kosong paja. Sallomi tu dukana pore kalennu. Dikasih anu lo. Alle sike'deku baji' tannang nakke kana-kana monjo ma'na detto landing-indinnu inakke lolo tongija. Hah? Maumu. Gareng. Allaka baji' tojengi punna janna galle punna nampa saya-saya kagamakalliku sarring beru nampa pinisikko. Kalli beru sikko nampa nampa mesu-mesuki bembe. Alle takubilang ngaji intu janda punna rua ja ana'-ana' kase're kurene se're nampa pikusompo. Ah, abela. Alleka punna nia' janda beru massimbangi ri tingga macaka punna nakekke nia' ija pattujunna. Cocok, cocok. Alleka punna kucini' jandaya bapa'na nakepo memang tokki killipana kusareng ere iji nai-nai. Ah, rate kulantu. Alleka cini' sai injo jandaya punna mangilli majene kajene ambappa bawa napakikki sake kulantu. Kako mantong a'boya janda deh. Alleka keremi patannu studio, cinna ma appala' kanre, ceh, appala' ana'. Alleka janji sinampe nanarapi tette appa. Nappada kammaya. Alleka punna tulu lakkelangku galleki pilangngeri baji' sai ka punna kairiki pakalu kana mami. Alleka kanang-kanammi rammuku kanangi kau nyangkai salama tapi nakku ri cappa'na kanukunnu. Alle napalungkumi pajana. Alle naparapa suleng. Ngapai? Nakana kapang lakupappalluang kopi. Oke, Daeng Tola. Terima kasih. Punna laing ri balla'nu galatte, ako sekkeki dulu, ka punna motere' naung kacoccorangi nalappo. Alleka punna lampamo sinampe', teaki rampe ako ri karampe, abaji nakudatang tiga kali. Datangki lagi, nah. Iya. Iya, terima kasih, Daeng Tola, terima kasih, sambalu ri niatta jappilangngeri anne. Pakkacapinna Baruga. Nomor 11740 ri Bogona, terima kasih, niatta jappilangngeri, mana tena jaki tulisi arenta. Ka tena tulisi arenna ga'gana dia. Deng Esa ya. Deng Esa ri Papua. Oh, iya, iya. Iya, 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 salah. Deng Esa ri Papua. Iya ngasenna pilangngeri kamasi, alhamdulillah, terima kasih. Nah, nia'mo perubahan, kacaping 2 jang. Iya. Pokokna sa'genna moi. Iya, iya, iya. Iya. Nakke Nojeng appalakkana siagang. Iya, Tola. Iya, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Mari, Idi. Mari.